this is the part 2 of how to start a conversation within a fam if naamo sa dating app or dating site. Let's go! Number 1, be friendly. Dapat girls, dili ta mag-inestikta, dili ta magminadita. If makipag-chat ka ni taga-fam, i-sure na to na ready atong self kay lahi di atong culture sa ilaha, wala tani mga butang, wala tanahan basi inyog kasubraan ninyo ka sensitive bitaw, maano mo, ma-offend mo. Then for them, normal na ito siya. Let's be more understanding and open-minded lang. Kay tungod lagi lahi ta ninyo na ang dan, lahi-lahi ta tinuuhan, lahi-lahi ta yung culture. Ready ang self, ready ang heart. Number 2, give them compliments. Girls, ganahan na sila compliment. So you compliment them on something specific, like ilahang profile picture baron, or ilahang interests, no, ilahang mga gusto buhaton, mga hobbies nila, but make sure it is genuine. Dili lang for the sake na lagi kayo maingon, no, na nindot ihang kuan, ihang profile pic, bisag dili yun. Number 3, be patient. Don't expect na og mo chat kanila, ma-replyan lain kanila, girls. Or kung taas imuhang gi-message ilaha, mo expect mo ka nga taas ang ilang i-reply. Dili na sila parehas sa uban bitaw na let's say Pinoy, nay uban na bisag nagtrabaho, maka-chat gihapon, maka-reply sa imuha. Sila kasagaran ana kung trabaho gina sila focus gina sa silang trabaho. Mao nang kung bago pa mo nag-chat-chat, don't expect too much, you know. Ayaw sa gyud pag-expect. Uy, kay wala pa dili pa man kamo. Kay bisan pag 1 week na mo nagchat-chat, 2 weeks, na aga pa possibility na i-ghost ka ana. Mo nang kung dili pa kamo, ayaw pag-expect, ayaw kayo ko ana kanang i-feel. Just take it slow and steady. Ayaw pagdali. Number 4, use humor. Don't be afraid to throw a little joke sa iyaha. Ayaw ra pud ka sobraan ka seryoso. I believe Filipinas are naturally funny. And isa na siya naganahan nila. Kanang malingaw sila. Ayaw i-box imuhang self, you know. Express imong issue. Kung kinsa gyud ka, ayaw pugni. You know, just be who you are. Usahay man gyud sa sobraan nato ka self-aware. Ato nang kuan kanang naatay gina-portray ba sa atong utok natay gina-portray na character na dapat tinani ko. Katong gatchat-chat pa mi sa akong fiance before. Hilig ko anang mga kuan knock-knock who's there, mga ana kanang mga cheesy, mga pick-up line. Gamit kay nako na oy. Isa man gud na siya na makapalighten sa mood. Number 5, don't force a connection. If the conversation feels awkward, ayaw pugsa. You don't need to keep chatting if dili gyud mo mag-click. Ma-feel na ninyo, girls. So, what you have to do is to move forward. Pangitaglain, oy. Lastly, don't mind your grammar. Okay ra na siya as long as magkasinabtanay mo. Mo na siya ang importante. Anang mga fam, dili na sila judgmental sa atong mga unsa ta mag-English. Kita ra mga Pinoy, grabe kay kakuan. Perfect. O dili sad na sila mangansyaw, di ka nila katawaan o nagkatuwad ba diskan na atong English mo nang ayaw ka gool.